Kwbwi bachwi, chini Tiprasa rok ba twma wng baila. Hai Facebook, YouTube khulok khele, o khobor mangsi khwna siwo. Tonglai majak ha phu, nailai phu, twi kharlai phu, o hai mangsi wngsi ble. Hai mangsi kwsa bli tabok ba. Bono naikhe bo dorok kuk, bono naikhe bo dorok kuk si ble. Boro aswk baisa si thakya kho bachwi. Nijeni bahanajwk asol no sasi rape khai kwlang hisa chwng ba khwna kho ble. Duniya go ba tei twmarok nukwa bata tong kho si twi. Ang le ani bwsarokni bagwi ma uanama se paikha bachwi. Bahai rok wngbainai tang. Ama, ang office thang ha to. Dori office thangya kho swkang chini bagwi cha cup ni sek swnai kwlang gra di. Ama, ang lwngka si late wng tong ha ble. Tini se uba ani jatra din ba. Jatra dino si late rok khe thang khe twma bahai wngya de ba. Mwsangya thanglang si thangkha. Chano ba chwng pha swnai nungma ble. Oro theng theng khe bachai kok sai tongma sa. Je tholphra phut khe thang khe ai khe cha mos pai haka. Dodiya kon. Bui je dosok phro khe ba mui rok sabo kwsara na. Hai first din rogo si late wngnai le hata. Bahanjwk rokno hakhe se ma khainai. Hakhe se control o tongnai niya de. Ulai nunglai sidi. Dodiya kon, dadi to thang sidi nwng late wng tongha phung khe. Good luck. Thank you. Ba lengsuk la ha. Hai srasa sa yakma bathakliya. Computer ma sengmani. Uff. Sara, nwng nini project complete wngya sak tini suti ma yangnai to? Tani hwnkhe khwna se chwng presentation ma rwnai ba, tini je khe ba pairwma nangnai. Do kon sir. Tei kaisa kok, khwna teisa doi phaidi to, tini hai khe late tang di. Okay sir. Buko, twma taksale nogo phailiya ba o office thangnai le? Bophro ba nogo phaisinai, bophro ba mami rok songsinai, bophro ba chwng mami rok masa sinai. Mungsa swk problem rogo si kwchai tongjak khana ko. Bo bo hai phaima twtwi le phaiya khe le tongya ta. Borok hai bangna. Tak ba pher si mai tongbai laha ko samung khaiwani. Chakri khai tei phuhi. Kwpal hor si nang si bono chakri khai khe khailang thwng hi hoi rojak. Waisa wuisu nwng pha sungma ble. Waisa wuisu nwng swngkle twma wngkha ba? Nogo bahanjwk tong twtwi de ang sungnai ha. Nwng aswk sadi siya. Ang sok phaila ha ma. Ba, tabok de sok phaima. Nini le twma office bo buini saswk alka ja. Aswk hor hor khe ma tangnai jar ha. Mai o khwima rok nwng siya. Thani daidi sungwi di phut phut. Huh, lengsuk la ha. Daidi omo tirokno pairwi si rest ma nasinai ka. Manwi hujaknai rok bo banglang mani. Akon, tak si lengma lengsa sok phaijak kho ble. Srasa bathagwi ba sunglang si thwngka. Loge loge le sung sidi hile roi mar holang kha ba. Borok lenglung, office o bahai salsa chehara achuk si samung ma khai ble. Twma le lengnai ba? Tabuk le pailaijak hande, salsa dula dula khe tangjakmani. Lengsuk la ha, mungsa kok kok sa muchukliya. Office o baswk samung kwbang, nogo baswk samung kwthwng. Ani job no yakai se ma rwsinai na. Doro tongmani ya di, yang job bo khaiwani, nukhung bo chalogani, ba. Tani, omo ba nini dream job si ble? Nwng o job no nani bagwi bwswk mehnat khaikha. Hai kabari rokni life ba. Panda wngbai paikhe thungno sacrifice khai ma rwo. Nijeni dream job de wng, dream samung de wng. No matter. Ang ama bai salai naigra kha, homemade phai de masa swngna lai mano. Akon thulai sinai. Ang lwngkala bo lengjak ha, mwktwrwi bo phaijak ha. Office thangya kho swkang thung samung rok le pairwi kwlang pai hana ble. Thung pailai paijak hama. Dodi yakon. Sarai tike daiti kok phai tika nokni samung kwbangma. Dogya ko nama. Ama, chwngbo homemade pha masa swk nakhe se wngsinai ka. Sara bo pailaiya ma. Office thangwi si haino hai nokni samung khaiphai phini hinkhe doro tong ble. Tani rang mangkhnang hai kwrwi kwrwi ni muni rok nanai ba. Nogo bahajak tong twtwi bo khaima ble. Bo bo pailaiya wngwi homani ka. Naiya yogo nogo bahajak tong twtwi. Ba taksa sok phai ang langkha. Twma hai khe ba leler si to. Ama, bahai kaham de tong? Ba, khatang laha ble ma tong. Twmaswk phaiya twtwk bo. Nokni samung bai se pailai maya ble ama. Ba, Sunita phaiya twk ham ble. Bophuru sok phai ba? Tabuk sok phai bachwi. Nwng le nini office rok bahai cholai tong? Ta jora twi le kaham cholai tong kho ble. Thani daiti mai misi sungwi gra di nwng hasa. Okhoi sok se tong lai le haka. Nwng phaimani se hor thukjak wng lang kha. I tabuk sung ronai ka. Nini nukhung rok le bahai cholai tong ba ma tong? Sai lab se kwrwi kha ka ama. Phungo bo office thangya kho swkang thung nokni samung thik khai kwlangni. Yang hai sari tiking office ni phai bo nokni samung khai phai phini. Kosto wngma ta sadi ama. Hinkhe nini bwsai bwkrajwk rok le, borok le mungsa khaiya de twma? Borok waisa sai naimani no handle khaimaya hinkhe job yakai rwdi hinwi se hojak kha. Job yakadi? Hakhe ba borok nai bo? Omo haini bangdang bani bwsajwkno phwrwng thala. Nije siwi rwngwi sak sak chakri khai thing chang ba phwrwng ble. Ani bwsajwkno ba borok ba muni khe de nuklang tongma swk. Call khai ya phai rwdi. Ang ho ho ani. Tabuk ho honai. Hai tongma borok ba ani bwsajwkno ba muni khe de nuklai la. Nwng call khai le twma hile ho honai ba ma. Ho ho nai ko, kisa swk bo samung rogo chuba lai di hino. Hinkhe nono le swba ho ho nai ba ma. Twma? Nwng uansuk nai le ama, nwng bachwi no twma khai tong. Tabuk se office ni sok phai jak kho. Bo se nai le logi logi se mai misung di nwng roi rohogo. Mungsa rest rus kwrwi khe. Buino phwrwng hona hinkhe nije sak se swkang rwngga nanggra nai ama. Nini sak sakno se nwng phwrwnggra di swkang. Tei kaisa kok, ani bwkrajwk, ani bwsai, joto borok kaham mang si. In fact, ani office ni maichusa se ani bwkrajwk mang si suchui rohorkha. Hinkhe nwng dala de saphai twma? Ang saui nahoka ama, chwng samano to nwng khwnanai jat wngya. Naidi, nini bwsajwk bui bai hai khe khaijak tong ha hinwi nwng khwnaui bwswk jolejak kha. Hinkhe Sara bo buini bwsajwk ble ama, bono bo uansuk nai le. Ang chaliya no aphu, ano nakar lai sidi. Chwngno ya ama, nwng nakar sana hinkhe Sara no se sandi. Sara, aphu phaigra di. Twma po ama, mungsa swk samung de nang? Aphu ani chaya no nakar ja sidi. Ang lwngka misbehave khaijak laha nwng ba. Mungsa wngya ama, ang age ni simi somo hai bwkrajwk no se naiyo. Ani chaya phuru khe ano horwknai, buma hai khe khorainai, buma hai khe hajaknai bo hai jat no. Tini ni simi nwng ani bahajwk liya, ani bwsajwk se wng sinai.